Abahlali belokishi yaseManenberg eKapa bebengungelene kwibala lezemidlalo lasekuhlaleni kwinkonzo yomngcwabo yowayesakuba inkokheli yeqela lonqevu Rashid Starkie. uStarkie wadutyulwa wasweleka ngaphandle kwekhaya lakhe Salt River kwiveki ephelileyo. Akabanjwa mntu ngesi siganeko. Manenberg likhaya leqela lonqevu lasekwa ngamawela kwaStarkie ngeminyaka yo-1970. Namhlanje bekubanjwe inkonzo yomngcwabo kaRashid Starkie. Oogxa bakhe kunye nosapho bamchaze njengomntu owayishiya impilo yakhe yobugewu wazithathela indlela yobuKristu. I do a call upon the church and the religious leaders to take hands and stop preaching a lot in the buildings and come amongst those who are leading them in Manenberg and know the path, Heavenly Hill, and preach the power of the gospel who saved and changed people like Rashid. Yes, at the age of 9 years of age, I received a tattoo of hard living. But not knowing that God had a purpose with my life, and so a purpose with every life that is here. uStarkie wagwetywa iminyaka eli-15 ngakumatyala okuxhwila nokudlwengula ngonyaka ka-2003. Wakhutshwa ngengqawule ngonyaka ka-2013. Uchazwe njengomntu ebekhuthaza ulutsha ekubeni lungazibandakanyi nolwaphulo-mthetho kunye neziyobisi. Udutyulwe kwiveki ephelileyo ngolwesihlanu ngethuba ezihlelele emotweni ngaphandle kwekhaya lakhe.